Насосэн шурысь ӝутӥськом тани. И каллен вия, пыӵатэ. Кӧня ву кисьтано, кызьы будэтоно узы-борыез Шаркан ёросысь Табань гуртысь Ивановъёс ӟеч тодо. Ческыт бизнес усьтыны Елена пичи дырысеныз малпанъёсын улӥз. Студент вакытаз Финляндие узы-боры бичаны ветлӥз. Соку рос-прос малпаськонэ выйиз, ас вордскем палъёсын но сое малы будэтонтэм меда. Сергей кузпалыз дурбасьтӥз. Озьы кылем арын гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн «Агростартап» программаязь Ивановъёс пыриськизы но грант утӥзы. В 20-м году проходила учёба «Я фермер», которая вот, ну, на многие вещи посмотрела уже другими глазами. Вот эта учёба очень, конечно, помогла. И это, ну и про грант уже там, соответственно, пришли. Очень ждали. Почему-то была я уверена, что мы выиграем. 3 миллион пала утэм уксёзы узы уд басьтыны кошкиз. Озьы ик ву кисьтан огъет кыскыны. Ивановъёс 2 гектар пала музъем арендае басьтӥзы, выль ужан интыос кылдытӥзы. Татын уже гырылэмын ни неоднократно, трос пол гырылэмын ни, татын весь этот жаг потэ, жуг-жаг. Сое весь сузяно луэ. Гырем берамы анализ лэсьтӥмы. Анализ сётъямы, как бы, анализъёсыз номыре ӧвӧл кадь. Особо пока удобрять каремын ӧвӧл, да и ятыр удобрений тоже умой ӧвӧл. Стараемся, как бы, чтоб экологически, а мар-а, чтоб продукция луоз. Будэтэм узызэс Ивановъёс вуоно арын веръяны быгатозы ни. Азьпалан музъемзэс йылэтыны чаклало. Кылем арын та программая шаерамы эшшо 21 кутскись фермеръёс грант утӥзы. Таяз арын но «Агростартап» ӵектос ужа. Туэ отчы 100-лэсь ятыр мылкыд карисьёс пырисько. 26 вормисьёслэсь нимъёссэс та арня вискын шараялозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».